cosas más bellas que tiene la vida. Cuando sueño en Brasil, bueno, lo primero que voy a terciarme el sombrero, como dice Aurora, que los llaneros tenemos que terciarnos el sombrero para darle portento al arte. De verdad que me siento muy satisfecho porque hoy mi llana expresión adquiere un título nobiliario en esta hermosura que es el Palacio del Marqués. Impronta del nativismo lazoarbeliano en 5 poetas del llano venezolano, de la llanura venezolana. 5 poetas, pues, que si bien dieron su contribución a la poesía escritural, como llamamos nosotros, a la poesía que se plasma en libros, es decir, en bibliografía, pero también a la poética oral, en este caso a la poesía musical llanera. Poesía nativista, costumbrista o popular. Estos han sido rótulos etiquetados por la crítica literaria para marcar un arte a la que, de manera errónea, se ha considerado inferior a la poesía escrita, esa a la que la misma crítica cataloga como puramente literaria. Algunas veces estas etiquetas peyorativas coadyuvan con la ignorancia del gran espectro del cantar, que siendo una manifestación distinguida por las mayorías, no es admitida como otra forma literaria, aun cuando es similar a la poesía escrita, también sonora, regida por las mismas reglas de la métrica, el ritmo y la rima, con evidente musicalidad que favorece su carácter recitativo y hasta su conversión en canción popular. Esa es la llamada poesía nativista, una fusión literaria de lo costumbrista y lo meramente popular, la única estética literaria nacida en el llano. Referir el nativismo como estética literaria exige ineludiblemente remontarse al guariqueño Francisco Lazo Martí y al barinés Alberto Arbelo Torrealba, el primero creador de la silva criolla. Este autor, para instituir su estética, tuvo posiblemente que encumbrarse en el neoclasicismo de Andrés Bello, quien desde Londres, 1923, por medio de su poema Alocución a la Poesía y otros, comienza a cimentar las bases para un movimiento poético americanista, autóctono. Asimismo, como poeta y literato universal, lector e intérprete de los clásicos, en aras de su objetivo americanista, Bello alimentó sus estudios en la antigua poética de las bucólicas y geórgicas de Publio Virgilio Marón y en el Beatus Ile de Horacio Flaco, 2 romances influenciados por la añeja poesía pastoril nacida en Grecia. Por tanto, el tema campestre es un arte literaria de considerable antigüedad. Podemos deducir entonces que el propósito iniciado en América por Bello encontraría resonancia en Lazo Martí y su silva criolla. Allí confluyó toda la influencia encadenada desde la antigüedad hasta el neoclasicismo bellista,
Lazo usa como leitmotiv un llamado similar al de Bello, quien en su alocución a la poesía dice: tiempo es que dejes ya la culta Europa, que tu nativa rustiquez desama, y dirijas el vuelo hacia donde te abre el mundo de Colón, su grande escena. Asimismo, insta Lazo, esta vez llamando al bardo amigo: es tiempo de que vuelvas, es tiempo de que tornes, no más de insano amor en los festines, con mirta y rosa y pálidos jazmines, tu pecho varonil, tu pecho exornes. De Lazo Martí, dice Arbelo en su obra Vigencia en Lejanía, que hizo suya la flecha nativista, irguiéndose firme y sereno con su pulcro nacionalismo, y que tal intrepidez le permitió ocupar y defender su puesto en el mundo de las letras nativas. A partir de allí se fortalece su experiencia de poeta lírico, alardosamente localista en su amor a la tierra. No obstante, el bardo guariqueño, por su prematura desaparición física, apenas logró demarcar el gran inicio del nativismo, y es más tarde Alberto Arbelo Torrealba quien no solamente retoma esa estética, sino que la teje con sedalina de recursos estilísticos y en el marco de las estructuras tradicionales de la poesía española, y la deja como legado a sus sucesores, tanto en el género de la poesía como en las modalidades exclusivas de trovadores y cantautores de la llamada poesía musical llanera, lo que hoy pudiera etiquetarse como postnativismo. Este testimonio probablemente se corresponde con la inquietud que desde 1928 comienza a despertar la poética arbeliana, como lo verifica Márquez Rodríguez en el prólogo a la obra poética de Arbelo en 1999. Dice él: esta nueva expresión poética resultante de la revitalización y racionamiento del viejo nativismo se inicia con Música de Cuatro, libro aparecido en 1928. Asimismo, de la estética nativista afirma el crítico Pedro Díaz Seijas en 1946 que en Venezuela es la única que se mantiene en cierto sentido incontaminada de la difícil y oscura interpretación artístico-moderna. Esto sucede quizás por el mismo hecho de tener una fuente concreta sobre la cual la imaginación y la fantasía poética se elaboran su contenido. En este sentido, Márquez Rodríguez sentenció que Arbelo es la culminación y cierre del ciclo nativista. No obstante, en el contexto de la poesía musical llanera ha existido y sigue existiendo de generación en generación una legión de seguidores de esa estética, no como corriente literaria, sino como firmeza de un sentir telúrico consustanciado con el vasto universo cultural, apoyado en ese extraño término ya conocido como llaneridad, que, como afirmara el apureño Rivas Encinoso, viene a ser esa condición de ser como somos, llaneros, que tampoco es tan fácil de explicar, pero que es una manera de vivir la vida amplia, serena y franca, en sincera amistad. O como asevera Aurora Díaz de Sánchez en el prólogo del poemario Horizonte sin rumbo de Juan de la Cruz Díaz: nacer llanero es tocar las estrellas con la mano, es jugar con las nubes, es estar cerca de Dios. El hombre de estas tierras es mito, es leyenda, canto y lejanía, ayer y mañana. En la misma tónica asevera Ángel Eduardo Acevedo
en 2005, que somos pueblo coplero y como tal fluimos hacia el corrío y el contrapunteo. Esta afirmación del catedrático Acevedo ratifica lo expresado por doña Aurora y Rivas Encinoso, que nuestro sentir autóctono es una especie de vaso comunicante entre poesía musical llanera con el nativismo escritural. A partir de esta teorización abordemos los 5 poetas que retratan la impronta del nativismo lazoarbeliano en nuestra llanura. Sé que hay muchos más, pero me antojé de estos 5. Ernesto Luis Rodríguez, nacido en Zaraza el 29 de febrero de 1916, fallecido en Caracas en 1999. Esclarecido intelectual, periodista, autor de varios libros de poesía popular, entre ellos Cantares de mi tierra en 1938, Paz y trote en 1948, El color de entonces, sonetos de 1957, Arriero de 1960, Arriba Capitán 1971, Ernesto Luis Rodríguez y sus poemas, obras completas, 1971, Tiempo de volver, 1982, La copla infinita, 1961, y Desde el olvido, 1995, entre otros. Un acreditado bardo cuya poesía está orientada hacia el arte de cantar y la recitación o declamación, autor de un testimonio revelador para la poesía musical que es parte esencial del repertorio lírico venezolano. Compuso además letras conocidas en el marco musical de canciones del maestro Juan Vicente Torrealba, Barquisimeto, Valencia, Luna y lejanía, Junto al Jagüey, Por el camino real, La jardinera y Rosario, y letras de muchos himnos institucionales y académicos de Venezuela. Su poema más popular es Rosalinda, marca genuina de la identidad masculina en el contexto del joropo. Breve historia de un llanero que se juega a los dados a su mujer en una partida cual si fuese un objeto como su sombrero, su cobija y su garrote de araguaney, razón por la cual hubo muchas críticas que le acusaron de machista y de ofender a la mujer, cosas propias del llamado feminismo, ideología que define que las mujeres deben tener las mismas oportunidades que los hombres, y en esto el feminismo tiene razón. Sin embargo, el poema fue bandera de varias generaciones de cantantes y trovadores profesionales como Adilia Castillo, Víctor Morillo y Oscar Martínez, y aún en la actualidad los declamadores internalizamos como propia la expresión del rapsoda guariqueño. Otros poemas suyos de contenido lírico entremezclados con lo popular son El boche, La coleada y Echando cocos, temáticas descriptivas de juegos y diversiones populares en la que intercala la sensualidad de la mujer en frases como: nunca me doy por perdido, pero en tu casa jugando, cada vez que voy ganando, pega un boche tu marido. O en Echando cocos, que es una costumbre pueblerina, cuando dice: guapo tu pecho flamea, tu gracia nos vuelve locos y un par de trémulos cocos me van pidiendo pelea. O en esa otra llamada La coleada, ella suspira: me hundo como un puñal en sus ojos, la tarde con cielos rojos muere en silencio profundo. Es raro a veces el mundo para quien gana, por eso pienso al estar de regreso, que si de mí se enamora, ella sin ser coleadora puede matarme de un beso. Y la más acrisolada estampa de llaneridad en su romance Arriero, que resume toda condición del cantor de la sabana,
Así por estos caminos ya estoy poniéndome viejo, sin que me duela el corrío ni se me apague el acento. Cuando se nace en el llano, se tiene que ser coplero, porque aquí es donde se prueban las cosas del sentimiento. Y si no es en octosílabos, el verso no sabe a verso. Otro poeta, Bartolomé Belisario Bustamante. Nació este poeta en San Fernando de Apure el 2 de abril de 1938. Vivió muchos años en Guacara, Carabobo, y se hizo guanareño por su apego religioso a la Virgen de Coromoto y al folclore llanero de esa tierra. Comenzamos a percibir su poesía en las paredes de una vieja taberna llamada Bartolo. Del viejo liberteño de Barinas, Bartolomé Guevara, eran cuadros en doble vidrio con sus poemas escritos a máquina, autografiados por el autor, romances bien estructurados, cuya temática se sustenta en detalles populares y en la capital portugueseña y en la filosofía de la llaneridad. Una de esas travesuras fue cuando su amigo Ramón Lacruz compró un carro. Estaba muchacho, un locutor, compró un viejo Dodge Dart, y cuando Ramón salió del bar se encontró un papelito casi obsceno. Decía: púyote, Ramón Lacruz, ahora sí con ese carro se te caerá el chaparro como lo soñabas tú. Bueno, y en cada visita a Guanare, en medio de tantas tertulias báquicas, logramos conocer con mayor profundidad su obra, hasta entonces panfletaria, toda inédita, como dice Andrés Eloy Blanco en sus coplas del amor viajero, entre amarillentas rosas y epístolas desvaídas. Después de tanto almacenar manuscritos, el viejote, como se autodenominaba por ser tan alto de estatura, decidió publicar un poemario llamado Guacara y Guanare, donde plasmó en estrofas como décimas, sonetos y romances su sentimiento por esos pueblos que siempre cargó en su llanero corazón. En ese libro sobresale la estética nativista del llano, de todos los tiempos, con todos sus motivos: navegación fluvial, hombre libre, rudo afán, vaquería, paisaje sublime y agreste a la vez. Se percibe en la canta al libre albedrío, parranda y la bohemia con la que todo poeta aprende a filosofar. Así invoca el poeta a la ciudad coromotana en una redondilla: Guanare, pueblo llanero, mira que tienes fortuna, cuando no sale la luna te alumbran más los luceros. Pocos poetas nativistas de Portuguesa han logrado cantarle a la ciudad y representar en versos sencillos su idiosincrasia y encantos. Percíbase este fragmento del romance Cuando llueve en Guanare, dedicado a Victorino Castellano, el personaje Juan Hilario. Esto ya pues in memoriam, ya Juan Hilario Victorino había fallecido. Compadre, posiblemente en Guanare esté lloviendo. Mayo soltó las garúas y junio sus aguaceros. Inquietos alcaravanes se escucharán a lo lejos y pasarán con tristeza las aguas del Portuguesa. Muy cerca del cementerio, rumbo al Apure sus aguas. ¿Qué rumbo cogen los muertos? Podemos apreciar allí dos versos que retratan la influencia nativista de Arbelo Torrealba. Belisario mimetiza la escena de su romance al contexto del poema arbeliano, mediante un sugerido diálogo con su compadre Juan Hilario. El poeta narrador toma la personalidad del canoero del Caipe, llamando desde la barranca a su compadre Braulio para que presencie su partida en la noche lluviosa. Mayo soltó las garúas. Y más atrás la pregunta: ¿qué rumbo cogen los muertos? Gajes de la teoría literaria de la intertextualidad, tal vez desconocida, pero bien aplicada por nuestros poetas nativistas.
Bartolomé Belisario falleció agobiado por el COVID-19 el 5 de abril de 1922, 3 días después de haber cumplido 84 años. Tercer poeta, Manuel Graterol Santander. Su verdadero nombre fue Hermes de Jesús Graterol Santander. Nació en Villabruzual, capital del entonces Distrito Turén del Estado portuguesa, el 6 de abril de 1935. De agradable presencia, gordo, trigueño claro y de ojos saltones, figura redondeada que originó su apodo de El Sapo entre los amigos, remoquete que aceptaba sin inmutación. Desde 1958 adoptó el seudónimo de Graterolacho para las lides del humor y la locución, y para el periodismo, la publicidad, así como para la poesía y la composición musical, se hizo llamar Manuel Graterol Santander. Su obra lírica y romántica y nativista es diferente a la obra humorística, sarcástica, mordaz y combativa de Graterolacho o El Camaleón Mayor. Su obra lírica parte de Araguaney, su primer poemario en 1959. En los años 70 publica un sonetario humorístico titulado El Libro Flaco de Graterolacho. En 1982 edita El Caballo de mis coplas, glosas y romances, y en 1989 publica Glosamoríos, y en 1994 su última publicación, Casimba, poesía de pueblo. En el prólogo de El Caballo de mis coplas lo cataloga Reinaldo Espinosa Hernández como el último glosador. Su obra lírica, casi toda en octosílabos urdidos en décimas y romances, no solo queda impresa en esos libros mencionados, sino también en diversos long plays o discos de larga duración de acetato, casetes, discos compactos y en otras nuevas tecnologías, sus pasajes, joropos, tonadas, golpes musicalizados por tantos creadores de esta tierra seguirán su curso en las emisoras de radio y en cada lugar donde esté un poema de Manuel en voces de Gualberto Ibarreto, María Teresa Chacín, Oscar Martínez, Víctor Morillo, Pablo Varesco, Simón Díaz, Rumi Olivo y otros tantos. El Caballo de mis coplas, título de uno de sus libros, es también el de su romance más popular que afirma su condición de llanero. El caballo de mis coplas es un caballo cerrero, es dulce y enamorado y algunas veces violento. Se defiende por sí solo y a nada le tiene miedo, y hasta yo mismo me extraño cuando de noche lo encuentro en los canelles del llano, relinchando en los acentos de las letras habaneras que tiene el 6 por derecho. Y entre sus patas de alma voy divisando un tierrero, y es tierra venezolana lo que levanta hacia el cielo, para que hasta Dios conozca cómo se canta en mi pueblo. En ese caballo hecho de coplas y cantares, para homenajear a su autor, se recreó su amigo y coterráneo portugueseño Arjuna Castro Castillo en otro romance intitulado El Caballo de Manuel. Yo lo conocí potranco en el distrito Esteller y era bastante despierto. Hoy es lo mismo que ayer, sobrado en el pasitrote, pasillano, 1, 2, 3 y en ágil volatería era faculto también. Perverso en la falsa rienda porque lo suyo es correr, y hasta se saben detalles los secretos de Manuel cuando le repugna el trago, cuando lo quiere beber, cuando carga el pensamiento puesto en alguna mujer y cuando anda en armonía Graterol con Santander. Caballo de criolla estampa que no sabe dar traspié, violento en las tolvaneras que arrecian cuando lo ven y se van contra el moriche para no topar con él. Caballo de andar realengo, pero de buen proceder. El día de la muerte de Graterolacho, el mundo entero
estaba pendiente de la inauguración del Mundial de Fútbol. Sin embargo, este universal acontecimiento no pudo opacar en Venezuela que la desaparición física del gran poeta, compositor, periodista, locutor y humorista fuese el boom noticioso. Lluvioso el día 11 de junio de 2010, a la edad de 75 años, no en vano afirmó Cristina de Suecia que los grandes hombres tienen presentimientos de su destino en lo que rara vez se equivocan. Y así como Eneas Perdomo pidió ser enterrado en Arauca a las sombras de un matapalo, Manuel Graterol Santander, en su libro más célebre, en el poema intitulado Final, pidió este deseo: tráiganme un puñado de la misma tierra que cuando era niño me cargó en sus piernas y mojado en lágrimas de un hombre cualquiera, échenlo en mi tumba como última ofrenda. Cuarto poeta, Arjuna Castro Castillo, nació el 13 de junio de 1940 en Píritu, capital del entonces distrito Esteller. En su pueblo natal transcurrió la infancia y adolescencia, recibiendo las primeras letras y las primeras luces del nativismo llanero, presenciando los contrapunteos al pie del arpa en los que hacía galas de talento innato aquel maestro del cantar y de faenas llaneras, llamado Francisco Pancho Soto, padre de su contemporáneo amigo Adelisoto Valera, otro baluarte de la poesía y la música llanera. En esa escuela sabanera de don Pancho Soto adquirió las primeras teorías del llano indomable, viéndolo tumbar toros rebeldes en la rústica manga y a campo raso, como los buenos peones. Tantas cosas le inspiró aquel poeta coplero que así intituló su segunda obra poética, Pancho Soto. Sus inicios en el arte escritural ocurrieron en el viejo Araure, en la casona de la esquina de Punta Brava de don Armando Hernández Molina, tío paterno del poeta y compositor Joel Hernández, donde se daban constantes peñas literarias con la participación de intelectuales de la talla de Manuel Barrio Freites, cronista de Araure, los poetas Carlos Gauna y José Raúl Escalona, y otros jóvenes intelectuales periodistas como Carlos Carlucho Ojeda, Manuel Graterol Santander Graterolacho, Juan de Mata Escorche y Luis Bazán García. Entre otras experiencias iniciales, tuvo la de haber sido amanuense, nada menos que del doctor Alberto Arbelo Torrealba, cuando ejerció el derecho en Acarigua. Contaba Arjuna en sus conversaciones que el autor de Florentino y el Diablo tenía la fantasía de dormir él y su esposa entre las intermitencias de los cocuyos. Para atraparlos, el joven amanuense acompañaba al bardo de los caminos que andan en su vehículo por la vía hacia Agua Blanca, y con sendos corotos de tapara iban atrapando luciérnagas y encerrándolas en una bolsa de papel. Al regreso el poeta las soltaba en su alcoba, y así conciliaban el sueño, y en la madrugada les daba libertad plena. Es probable que aquellos cocuyos continuaran en su efímera vida repartiendo cantares nativos de la vieja Acarigua. La obra poética de Castro Castillo consta de 4 títulos, en especial Alborada, Pancho Soto, Sinfonía de la Tarde e Intención de Vuelo en los años 90, además de formar parte de compilaciones poéticas como Antología de la Glosa Portugueseña 1991, de quien lee esto, Jorman Tobar. Hoy por hoy, a pesar de su eterna ausencia física, continúa siendo una de las voces más esclarecidas de la tendencia literaria del nativismo portugueseño. Su poema Llanero no es cualquier cosa fue adaptado por su amigo personal, el maestro José Romero Bello, en Golpe de Chipola, y fue grabado como contrapunteo entre
El mismo Romero, acompañado por Antonio Barcey y Juan del Campo. Percíbase este fragmento que le correspondió a Antonio Barcey. Llanero es José Romero, que sin máscara ninguna ha puesto su corazón en la tierra de Arichuna. El que suspira y suspira cuando tiene una amargura, el mismo que con su arpa va soltando una por una las coplas que le robó al libro de la llanura. De su obra hay una opinión muy relevante del poeta José Raúl Escalona en la vieja revista llamada Cultura y Progreso de 1967. Y es el puro recuerdo que la poesía de este joven está tejida en sus sueños, que son fantasmas vagando en la noche a la luz de la luna o por la oscuridad, guiándose por el lucero o cabalgando con el silbo resignado. El poema se acompasa con el trotecito menudo entre la leyenda de los aparecidos, como el personaje de Cantaclaro, el doctor Payara. Asimismo, Graterol Santander lo homenajeó con un romance cuyo inicio dice: Arjuna Castro Castillo, poeta de cuerpo entero, que no figura en los libros, pero figura en el pueblo, y eso al fin es lo que cuenta cuando se nace coplero. Particularmente sugestionado por la profundidad metafórica y plena de imágenes sensoriales en su llana poesía, se me ocurrió escribir este poema en septetos decasílabos, del cual extraigo una estrofa. Este Arjuna, poeta del llano, simboliza el perfil del vaquiano que señala el perfecto camino. Su cantar se sustenta en el alba de las musas de Arbelo Torrealba, tras la huella del gran florentino. Este poeta falleció el 12 de septiembre de 2021 a la edad de 81 años. Quinto poeta, Guillermo Jiménez Leal. Este insigne poeta, nacido el 19 de mayo de 1947 en Libertad de Barina, dio sus primigenios pasos remedando el gorjeo del turpial y el arpegio del arrendajo en su sencillo cuatro. Esos pasos iniciales lo hicieron músico y poeta por naturaleza. La ciudad de Barinas le abrió los pasos, le abrió las ansias de superación y más tarde inició la trayectoria académica en el embarazoso tránsito por la Universidad Católica Andrés Bello de Caracas, explorando el complejo mundo de la sociología y los arcanos de la teología. Intentó vestirse de clérigo, pero lo sedujo más la toga y el birrete de la Academia Universal. Por ello se fue a París persiguiendo lo más granado de las artes, las letras y la filosofía. Estas vivencias le permitieron forjar un estilo diferente en torno a la música llanera. Bajo el amparo cosmopolita de París, en cofradía con otros músicos europeos y latinoamericanos, supo adecuar las armonías tradicionales venezolanas para deleitar una audiencia más extensa y exigente. A esta iniciativa le dio el nombre de folclore de cámara. Ya consolidado en Francia, siente el llamado que hizo Andrés Bello: tiempo es que dejes ya la culta Europa, que tu nativa rustiquez desama y dirijas el vuelo a donde te abre el mundo de Colón, su grande escena. Igualmente el de Lazo Martí: es tiempo de que vuelvas, es tiempo de que tornes, no más de insano amor en los festines, con mirto y rosa y pálidos jazmines, tu pecho varonil, tu pecho exornes. En su haber bibliográfico figuran títulos como Viajes para dos en uno, poemario en versos libres, Romance del Caipe moribundo, Mastranturas, poesía del llano, Apuntes del centenario, tema sarbeliano, y Botalón de Luna, su más reciente publicación. Botalón de Luna es una prolongación, por cierto no tardía, sino muy oportuna, del remozamiento del sentir vernáculo que ha perdido la poesía llanera ante la negación de una política editorial para dar tribuna a la escritura
de la expresión acicalada en elementos clásicos, rima, métrica y recursos estilísticos que le otorgan el verdadero carácter para llamarse poesía, tal como lo manifestara Manuel Salvador Páez en un romance a manera de proemio en El caballo de mis coplas, diciéndole a Manuel Graterol Santander: Manuel, hay que ser poeta para decir estas cosas, no esa jerga estrafalaria de poetas nueva ola, que en sonoros disparates a la poesía destrozan sin mirar la preceptiva que del poeta es la norma, sin decir nada de nada, ni en el verso ni en la prosa. Yo no sé si ellos entienden sus lucubraciones locas. Lo cierto es que no hay mensaje de permanencia en sus obras. Jiménez Leal es un cantor atrapado por la magia del dificultoso soneto, por el embrujo comprometedor de la décima, por la tramoya que significa edificar una glosa perfecta. Pero de esa magia, de ese embrujo y de esa tramoya, logra cuando lo acosa el numen producir sus arbelianías, sus decimarios y sus sonetizaciones en las más desafiantes formas y medidas musicales. Sin lugar a dudas, Lazo Martí creó el único movimiento estético literario nacido en el llano. Hoy por hoy quedan y siguen formándose nativistas. Uno de ellos, nuevo prócer, como dice Ernesto Sábato, es Guillermo Jiménez Leal, quien además de ser uno de los pocos arbelianos estudiosos y analíticos de su obra, es también un prominente creador de poemas musicales que mantienen en vigencia esa filosofía sencilla, pero dinámica, que consiste en el inmenso orgullo de nacer, vivir, soñar y morir como llaneros, a la que los nativos de esta tierra llamamos llanería y los teóricos denominan llaneridad. Se trata de un sonetista con la misma delicadeza de Justi Vargas, Eduardo Ali Rangel y Luis Fadul Hernández, un glosador con la misma pureza y el mismo tino de Ernesto Luis Rodríguez. ¿Y qué no decir cuando se propone a entrar en los difíciles encabalgamientos de Alí Lameda? Asimismo se recrea y nos deleita en el remedo floreciente de las cantas de Arbelo, inspiradas a la vez en los cantares de Antonio Machado, dando razón a Martínez Fernández cuando, basado en la dialógica de Bastin, recrea y plantea que la dialogía establece la relación de voces propias y ajenas, individuales y colectivas. Jiménez Leal no solamente es maestro de la poesía musical venezolana de tantas generaciones, su objetivo va más allá del cultivo de la poesía y de la música y escruta, como José Natalio Estrada, Sánchez Olivo y Joel Hernández, las viejas páginas de los investigadores antepasados como Calcedilla Valdés y Arbelo Torrealba, para mantener viva la diana de la filosofía que se sustenta en el llano puro. Hoy por hoy, después de Alexis Márquez Rodríguez, recreado en aquellos mundos tersos, Jiménez Leal se adentra en argumentos de la poesía arbeliana no explorados y nos revela detalles misteriosos como el geme y medio de puñal en la cintura del diablo. El lector común se pregunta por qué el diablo lleva un puñal al cinto si es un objeto que hace cruz. La deducción de Guillermo nos enseña que no todos los puñales son de cruz. En resumen de cuentas, toda su obra aunada a Botalón de Luna no solamente es una cátedra poética del buen decir, sino el rescate de ese nativismo literario puro que se ha desdibujado en manos de quienes no saben ni aprenden a urdir el pensamiento inspirador en versos clásicos. La poética de Jiménez Leal es, en definitiva, un satélite que deja de ser errabundo por un instante y se amarra
como cimarrón sometido al exquisito botalón de luna que sembró la poetisa Amparo Torres Pernalete en medio del corral de sus ilusiones para seguir manteniendo ese sentimiento de llaneridad que al que todos nos debemos como hijos, nietos y bisnietos de llaneros. De su abundosa producción musical afirma el poeta, periodista y crítico literario José Pulido que Guillermo Jiménez Leal es poeta y es músico desde que tuvo uso de razón, porque todos los sonidos y las formas del llano tomaron posesión de sus sentidos. Por sus oídos entraron los chapoteos, los gorjeos, los aleteos, los ventarrones, los rugidos, las cigarras, los mugidos y todo lo que usa el llano a manera de voz. Guillermo Jiménez Leal es como un caballo, galopa midiendo el tamaño del llano que nunca se termina y canta con un relincho cada vez que el horizonte se aleja. La línea recta es la distancia más larga, inventada por Dios para definir la llanura. Es un hombre torrente de tanto estar como en los ríos, con los ríos. Tiene suavidad de garzas, alborozo de garceros. Es una combinación de ferocidad y cariño. Lo llaman la guabina y se pesca a sí mismo en las aguas de la canción. Guillermo Jiménez Leal se vuelve poesía cada vez que abre los ojos. Toda la límpida trayectoria de este poeta clásico de la llanura da pie para cerrar su reseña literaria con una décima parecida a él. Si el tintín de la charnela marca el paso del caballo, y si el resplandor del rayo en el aire abre secuela, si aguda hiere la espuela los flancos de un alazano, si el Orinoco en su arcano mira saltar la tonina, ¿qué culpa tiene Guabina? La culpa la tiene el llano. En conclusión, la impronta trazada por estos 5 poetas devela la correlación entre el nativismo como estética literaria y la poesía musical llanera, pues el tronco común de ambas es la poesía de tradición española. La expresión nativista presenta estructuras clásicas, tales como rima, métrica, musicalidad interna y recursos estilísticos, metáforas, símiles, simbologías y otros atractivos sensoriales. Mientras que la poesía musical, por la oralidad que es su fuente directa, es más espontánea, pero no menos estética. Ofrece elementos similares a los del nativismo, pero su estética es distinta, puesto que sus convenciones están impuestas por la modalidad de su difusión. El verso rítmico acoplado a la música tradicional, herencia directa de la conquista española. Después de evaluar la poética nativista, desde Lazo hasta el posnativismo, manifiesto tanto en la poesía escritural de los sucesores de Arbelo Torrealba, podemos deducir que así como Graterol Santander no es el último glosador que definió Reinaldo Espinosa Hernández, tampoco Arbelo es el último nativista como sentenció Márquez Rodríguez. Es preciso aclarar que no hay evidencia que demuestre que la poesía musical llanera sea apéndice del nativismo. Solo existen aproximaciones teóricas que hablan de algunas semejanzas. Sin embargo, se puede pensar en 2 manifestaciones paralelas en el tiempo y un contexto similar como escenario, ambiente y esencia inspiradora. Entre esas semejanzas figuran elementos de rigor, estructurales y semánticos propios de la poesía castellana, y en ambas manifestaciones se vislumbran estas 6 características. Primera, visión apasionada de la realidad del llano. Segunda, fuerza del paisaje sobre la poesía, emoción y geografía del llano. Tercera, tristeza y soledad inspiradoras de la fantasía del poeta. Cuarta, manejo del símbolo como recurso poético, vivencias anímicas a través de recursos literarios. Quinta, armonía y equilibrio hombre-paisaje. Y sexta, expresión estética como teoría poética del folclore llanero.
No en vano Ángel Eduardo Acevedo establece la vinculación de estos dos géneros en cuestión cuando considera que Arbelo terminó por llanerizar la poesía nativista y dice: la copla es el poema venezolano por excelencia al incorporar en glosas al cancionero la décima. La está rellenando de la misma sustancia que en otros moldes de composición ha metido, de tal manera que así comienza, aunque sea difícil que termine, por llanerizarla. Acerca de llanerización y sustancia, este escritor merece ser proclamado el primordial baquiano de nuestros poetas criollos. He dicho, señores. Y cantar contigo siempre cantar, y reír contigo siempre reír, mirando las cosas más bellas que tiene la vida. Cuando sueño en Brasil